Ahan Babaktada, Salai Story Channel gi Mahut Sinjaduna, Carolina Khaidemna, Ikokno na Khurumjari. Ngasisu, Nungairaba Punga Wari Ama, Miyamgidamakta Puduna Lakchari. Wari Sigi Mamingna, Mauhalakpina Saba Jagoy. Wari Sibu Ibirakpana, Ching Mitay. Hauzik, Wari Si Hauseraklaki, Mayampun na Taminarasi. Numidang Wairam, Yachanglakpagi Matamni. Loibigi makuta ising yawda bakon ama paiduna yam harawna nok to na yumda halai. Magi matungda nupa na ha ani masu loibibu lakna duna thongal phawu inarai. Adubu thongal da loibigi mapu makuta lichay maru mapairaga phamlambado ubada loibi nok pakhang lepi. Aduga inarakliba nupa ani tisu mamai khanglai leiduna hanki. Loibina Pupusi musuk tuk laga thongga si leramin. Imungda mai phawung de hip laga tam lei bi yabadu. Masak ni na kai hanu be yak man kai. Isu nupia nang di ising sok te bida onthok nungai na hala ida. Aima hui ni ai dinga sai nupa ni duga pukri mapan irang tawna dana ingit kap na ringai da ising sok pa loina kawin hi. Pupu kon se yurum dana ising sok lagtri ni. Kariya, aduk thakraba kondubu karamai ising yuriba, ha? Irang tawringaida ising sokpa kawboiramgani, natro? Aduga ising konse yuri kakaidana. Hai, nangne pupugi lisay sinane na yang lendo da sandarakani ko. Iya, yangun hey, mamin da siya ngonda amuk pay ni yingramlaga changkri na masya. Hausikin na pa ni dubu karilakay di bu ibasano. Masakyam na nang siya ba? Michik bana hayriba ingit irang pi bana marol mathuriba hayeng kala abadi moi ani makkoi thatkani ko natraga moi ani du buhala madoi sala aibu ising solo kisirane imada hayram laga am solo ge loibina imungda changduna mamada hayram laga ising sokpa mu thorakli hai karigino ising kondu pairaga muk chung dana tholakli dia Ising solo doiba. Karigi ising amuk solo doriba. Yare changu imungda. Imana solo cho hari ne. Chakto na ba ising amata laite na. Nama na hari sune. Pupu na yade. Yam to na imungda changu. Hai, lam hen ganu ko. Pupu na pari bali chay chay. Yam na ba ni ko. Sige hanu ba se. Isung karaka dinyo. Ima! Ho ima! Pupu na ising sok ba chat pa yaro iye. To, ay mo na pudo itaw lay re. Loibigi mamado thongal chenthorei aduga machanupi loibigi michang changduna mapuga khatnarai karigina pajina isanupi sida ngehak laitan lisai do ulaga kihan khangandana phudoi to bidi basibo nate pajina aigi isanupi se asok yam nungsi bidri basibu karigina haiwani da imala podai pupu se lanjada basaraga tumina laikhise hai isubu karigi nusidani haigene Nushibagini Pazini Shubu showing up the never seen a video. Haujik so, Nupa Anina, Isu Nupigi Matung in the Rakpada, Tonga, so Yoshila Liberty. Aduso, Ayu, but again, Halagas Kribanine. Adugane, Isu Nupise, Irangam the Paiko, Hayeng, Miwatan and Nico. Pupua, I sang on the Tabani, let's happy parabani. Aduna Budupana in the Pagiwani, Sunday in the Padiari the Banina. Aduga, pupu na ingon na sum ko sense na ragalay dina. Ay se, yung kapala no harbro. Chumi, isa no pinay biyam chumi. Adoy mathagta, lay kasida ay gisa daw na masak bataw pasabi. Kibida pagsabi, lay sabi bu, kanabo lay di genya. Ontok na nung shiroy daw rida. Adubo ne, hayang imong sida, miwa kata na raklaba dine. Nama na sa, ay giyum sida lay bayaroy ko. Aduga, Aigi Chanupa, Nupi Nungaba, Adhamora, do the Karade Chakra. Ishunupado, Maga Shumlo Nirabadi, Shuidane Ishunupado show, Hayeng Chauruga, Matuga Tira Kandane, Nupi Nungaba, Adhamora Habido, Amuk Oiduribine. Ima, I sing so much like Pupugi what he said, I done injury. Sainupani to Poo, how's it probably with the Panida? Pazigi Wado, Nasanupani am Saubaniko. Pazina do my Nangang Bandane, like I give missing so, loiling I'm readana. Adugana Nasunupina Halapada, Pazina Muchi Bida Nuko,
nupa inarekera unnagera mase moigi chahi matangani paji su pakhang oirikanda adum tawramganida imadusu loibigi mamana kochi kot kotana ngang-ngang imungda muk changki mapu adudi sauningbana chaisudu kanna paisanaduna khaya chikduna leptuna thongada adumak lehawe asumna tha khara hawkre loibina nupa koiba khuding nupa unabadasu mamana mateng pangputa natana maso adum yaurami mapuna phana thinglabasu chairabasu mawalo biramde karigumba kanadi loibi mama machana mapuda saudana chakka hapiramdabasu adum yaurami aduga loibigi mapadi mama machana tawribasing ado loina khanglabasu hoi hoi haidana adum yarami aduna su loibi mama machana imung sida ahalamangi ma yengdana kusira se dum tawrami ngasi su loibi mama macha ado thongal da thoktuna loibi ga koinaba nupa lakpa ngamina duna lerami madu ubada mapudi thongal thokpangamdana imung da changsi kadai mangol da phamsi kadai tawduna lerami aduga mapana macha nupa duga inkho da lebak tawduna sampo khoiduna leiri mapuna aigi sunupiga mamaga na tawribasibu karino ikaibasu khangde kibasu khangde aidi laikai mamangda ikaibana loidine aigi icha nupasisu matuga macha nupiga na tawribasei nomata ngangchaidana tawdine adum hoi hoi aidana yelaga laithopa ngamine karano masigi nupa musasina maga tharaga ngasigi sunupigi manakta laklibasei mari surene kamai tawni tawriside masida aini he ngangchairubada aise chakka pijaroidoribanido shiramdai sidane aigi leiriba low inkhosingse loin he yon thoklamlaga sikhidoniko adu oirabadi moi lepham chafam leidedana uche ko yadona koi pai paidana migi yena kha yengo da lektana maina le jahunisia aini ngambse tarabra karino mause ngunda magi mamit asepa se khani yel ine tallida inkhoda isunu pagi manakta leirugeda loibigi mamana paji se aina mit khana yengmudagi talla male changthrene ado imagi loibia haziki nupa dumadi ima pamde ko aduna yam thuna kaina thoko kaigino ima aina di masak phasayena hairaga hai sakna chaba yaba nati mana select charakliba singdo lairaba ya mali ima pamde hairibasini kaino imadi kamaini khangnino asingisu laire haibani mabuk chame masak phasayidana sumkoi bebewan yare hayeng ichana chara helakanda ne magi chamba phajabana yara oiko aduga ne ngasagi phurit angang balit padumadi imana yai he mahondu oina leiro he ai khoi ma siri adu ima hauzik lak toiba nupa sisu sen yamna pai ba imung ne ma ha sen yamna pai hai ba adudi kamai tawnya moi anida isa ma thantana luhumbadi yaroi adudi isa di karamanu pada lege khaliba ima aidi moi loina da bulai ba pamida aha kari hai ba adudi yade he ima sune laisari ngai da aiga koinaramba nupa singdo aigi nupa loina oigena khalakhraba jani adubune imung manung sagai natai aduga laikai na phawba yadadana ne napa apangba imana haining kha yaba sidane namana pharaga lerekli basini ado adala liba masanan ba pakhang man bachiro isana amaga lakini haribudubo hoi mani ima yengune masaka yam nandra ima masak su phajabani wangang bada sen paiba ina khunba imungi hongnabi khara taningdabagi wani ima wangang bada ningdrabasu sel pairabadi yari imadi adudi ima sida phamge nang wari sanagadabado sanaruru chalo mamkhrane mu ohoi ma aigi janu pise mama ai lodana nupa mayamna koi tandana ba pamna ba haido hek oideko tawbabudi isage phije saksa sisu irang pubi phije saksa oibai suni adubu ngasaidagi isa nupigi koinaba nupa singse apang babu iyaw yawdeda ayeng ichana mige mayumda leiraga kusi tawba yadrabadi isa se wagani bo aduna ai wakhal makhalawdaba yade
isa sumangdaba sen phangdauba yaba wakhalama machanupi loibina yumgi thongal mayada nupa unaduna irang tawbado mamana khara lapna sangduna yam harauna yengduna leirami mamagi matawada nupa kharadi hainadadana loibidagi lapthokibasu sum yawraklami aduna loibi yamna pakhatpa masu phawrami nongmadi loibiga mamagana sinaduna ina khunba nupa amada loibi chelami aduga chawnasu luhonglami aduga tha ahumgi matungdadi loibina nupa mayumgi machil manaw nungsina handaba mama mapabu thina tawba tongana chananaba magi nupa da isau langba kayaduna nongmadi loibigi nupa mapuroibana loibibu yamna thina phuduna mapamda talaklami aduga loibibu kawbusu laklamde aduna loibi mama machado lekai mamangda ikaiduna yamna saurami isa nupi lobaga amata laktene nupa mayumgi misingse aina sarokdane khul takani ko ngasiya isa nupi bu inkhoda sangba sasan phubadona thina chaifam da kaisu phubirakpa aduga lu sampaiduna mapam sa khroidana laktane inbirakpa chumi koi mana hari sebema hoi chumi ma indana kausu kawrakli dini ma adu ima mabu ai loba suknak laroidaba zatlo tha ahum hele haiba ai loba laktrise mapana nangbu yumduda kari phataba tawruragi ipana tabadadi nangna nanimpokana kubokado phuge tawbuga yarupro mamana nangamukta tumina leikhoda nupa moi ahalani dubu kayam phadana loibina baba phuge tawba natiye khabaina languba khaktane mapuna taba yamna nungaine isugi waside nupa mayumgi imungdo isu nupina mawoiduna leibadagi kangkhong chairaba maline migi nungsinana leminaramba machil manaw mama masakado nangna khadahanbada loira maline pupudi kanana haidana kamaina khangliba pajiya matho maram khangdana ne pangang nganganuko hai mama pajina hariba wase laikai pummana ngangnadaba wani ne adurani ne isa nupi sei hauji phawbalo bulaktribase kaubudi sunlar la aroi lagdabasu waloisinaji haibagi lakadaba mangaire napagi misanga changlakanu danangsu aduga pazidi ichana mapamda halaklaga leibse harauri boide hai karigi haraudoribanu ne aishu isu sei nusirabani ne mana mapam chana nungaina talingde da bazi waga makhataraganu aduga ne isa nupigidi mama ai leidi nupa bu madaro mangondagi henba nupa ma pharaga mamangda sauna muglo hongthokene natra mungapa ha hoi amai haidari ne mama korino ne aina sida haidu washibo maseno pana ekhoi baba sidi mine ngonda lakna risidi chumnedana imana ngamba pura adhamora nedana kari aibo adu maina kanana isada laknariba adudi mosu pharmandi he ibungo ima kok yamna saringai sidane wathi amungangalno salo karaidano ma sanuru salo loibina mama sida kupak ne thasin babu angangna haipa isa isaradana isya nang aina ka mabung oiram labdine aina fachana di phuri nang hai ima na kari hage ha nang ima gi khonthi yam saning bro mapana ibungo namana chairabadi kok chakhrudana chalo chalo mapanda ngak sanaru chalo isu atomba law pupuga mapanda tholusi law mapuga masuga do sauduna mapanda thokhi aduga mamaga loibiga do imunga duda matha saduna wari tana hori aduga mapaduna mama machagi wari do taraga tumina famduna lehawi nongan bagadi nupa mayumge al singlaktuna loibiga magi nupaga waloisinna bahairami aduga waloisinaraba matungdagi di loibibu leikaina hanadagi kharaga nungsidabaga hojikne hena nungsidaba hainadaba haibado oirami aduna loibibu mayung amu paninglabassu nupa amatana pambidaba hainadabana nupa amata phangnamde aduna loibi wakhal nungaitaba topum khangdaba haibado oirami masa nupi gi mataudu uraga mapaga mamaga do mathwa yana nungairamde asumna chahi khara hokre adubu loibina phana khatlabasu laisabi sarabasu hojik phawba nupa nahana koibidaba pambidabagi wakhalduna loibi hojikti wakhal leina naba horaklami aduna
Mamaga mapagadi machanupi loibigi khanbada yamna wazaba haibadu oirami. Kamai tawni mon mapa isanupina samaina sum leibase aidi yengba ngamdrene. Aishunine mama amaiba puraga yenglebasu karimata kanatre. Moina haibadadi mana pama nupa amada mayum palaga phanin hai. Aduda isanupigi nupa phangdabagi wani. Isanupina pama nupa budi yamna leida. Aduda nupa amatana pambidabagi wani. Laikai phadanane isanupise maunate laisabini haidana kari hek haibirabadi phadoba. Adusu amate hek haibideda. Mawarabasu chidurabi orabasu isanupishina aphabi nupi maramchat phajabi nupi ama hek oirabadi phaba. Adudi oidramina nupa amatana pamdabanine mama. Mama pagise kari wangang sangangno mitopta phawba haibada phajadaba wadubu nasanupida haibiribasibo. Hai nang oibagi haibanida mama. Hoi yare tajaningde. Nasanupise matam khara wakhal nungaijanaba isai jagoi tamba thabiraki. Aduga matam khara khattanaba yam lemna aphabi nupi amagumna leinanaba ai hairaki. Adu oirabadi nupa aphaba apangba ama phangba yaina. Nangna haribase aigumba apangba haribro. Adudi hainu he nupi ai yamna singba nupani he. Aina sum pangsinnaraga leibagi wani. Hoi yare tajaningde. Adugi sarukneya nangi asingbado puthoraklaga chak amukta thongdokpirucho. Ai isanupigi manakta amukta changmuge. Hoi mama ai chakto phat launa yam singnamta thongdokluge he. Mapado chak thongba changkhri. Mama na machanupi loibibu themduna isai jagoi tamba chatnaba wari kya sarami. Loibisu mama gi waduda yaraduna nonganbaga jagoi isaigi oja thiduna tamba chatpa horami. Adubu loibi thamanga tara suraba phawba isai jagoi de haidrabasu nupa na hakya thengnabaduna wakhal kharadi nungairami. Aduga loibi mama na senaduna wari kya sabaduna loibi nupa ubada khatkidri langidri. Adugi mahut ipang pangzabi marai konbi kesinnabi kemta khangzadabi le sabi macha amagumna leirami. Aduga nupa apangba aphaba thiduna loina tinanaba oina hodnarami. Adubu chahi amagi matungdadi jagoi isegi ozaduna loibigi nupa nahada irang tauba keba khatpagi ingit irang tauba do khanglakpadagi loibibu oireroi khangladuna isei jagoi tamba amuk hana laklanu haiduna tanthokraklami. Maduna maram oiraga loibi ningba amu kairami. Mamana phatte ko moigi ozado maram suknai leitabida ichanupi se isai tamba la anu jagoi tamba la anu dana hekta tanthora ehawani. Hai maram leramgani ne mama angang mayam tambiriba oza amana ichanupi se khakta lakanu haidana tanthorokadaba natine. Karigi maram leidana tanthorokadoriba. Ima maram mabu aikhoi taminariba mayamdudagi aini hena haiba phajabagine. Mani isana haiba chumi madugini noyo jana kalaktanane isabu moimyam sinaraga tanthoragibani. Ado ima aikhoi sai taminabaduda aini yam ngauzaba nupa moy hum yawingo wari sanabas yam nungai kemta su koinade hainingba wado dong hita haine khangde aina pama nupa haido moy humdo oi mapana karino ni bema nang haribudubo nangne nupini ko adusu mau oiruraga yumda halaklaga leibi. Mamana hawraklabra nangi napaga manaba wangang sangangdo isa atombadasu mapuga dong leiminadana makukto kaino matawradai. Aina sarukpa numitani ko. Ima ado kamaina tawse hainoba kamaina tawbabu kaino nupa ahumdo ichana pami haiba natro pamlabadine moy ahumdagi ichana haiba ingadaba ama khalagane pharasine. Aigumani ne mama nangna haribase pabagumbadi athangbanida pak phangoi. Adoima nupa humda hojikti ai ubada chele haiba. Aigi maramda moy humdi yam phajana khanglang lermi. Aduga hojikti aise tukuchei. Adugi saudana ne aina tukucheradi moy humda leirani dana tawrubaini ozana ai tan thoraklisi. To aina ngasana haidro maram soidana lemgani dana. Aduga ne pagi bema nangne namana haibe induna namana pambalambida sumchalabadine noma natraga nomadi noroki komda taganiko
Matamaduda, Ichabu Sinsinuna can be never meet the Liladana, lie populated could be ma. Mapa, Corin and hiding me to no more. Baba, Imana Pambala make a kinatida. I na pams the beginning. Aduga, I gave my bunga sip hobada, nor kikom that doesn't be our crabra. Chummy, is I be am chummy? How did they come to the na? Nachindo Canadi Bima, Napagamana than an air. Adugisaru, Kaitinas Lucy. Nga, how about Malay Lucy? Mama pa, Nasana pig and Aladuge, Jack my tagalamo. Now Bima. Oh, Emma. Adu de show, Jack my tagalurugita. Asumna, Takara Hokre, no Madi Loibina Kaitil the game. Yam Harauna, Yum the Halaglami. Loibina Harauna, Isayang Duna, Zagois Haduna Halapado Ubada, Mamaga Mapagasu, Maram Kangana Yam Harauram. Ma! Oh, Pauno Iba, Madamiga Haiba. Gori Pauno, Isana Pauno Iba, Haridubo, Tamudamu, Imatagi. Gori Pauno, Lambida, Shin the Kulaprani Bima. Baba, sit in the hena, Mamma Yam Yamani, could not live here. Adudi, Shweden is allowed when he Kalido. I don't know how they be and bo. Adivera Ima, I Nupama goes the Kanada Haba. To Manale be the mini Siki Purisi. Masak Supase, Wang Susawi, Mabuksu, Kupama, Adugana, Kupangamasu. Aha, a simbrani he, Isana Ribawasibo. A simbrani me ima, Ainania, Domina, Tapna, Gaitedania, Tanzing a roba yaw branasum tibaduda, Madi I say, Laisabi, in tapi or boy can mali. Adugi I get the gasum in a repagiwan. Aduda I know a city, I Nupa Uyadabi, cutting bido, Tora Roge, in tapi a pubini pisaraga, heck jade the Nazak Paneba. Adi the man haini, I he pamanupido, Nangni, I di Nupa Nahana like Nabada, Irang Tobedi, I di Pamdi. Aduga I di, Adamunupido, Mande, Yam Chami, Nupana like Nabada, Sawi. Hi, Sneddy, Isagi Apangba, Apaba, Isan Harikayaga, the Nupapanga Benina. I got Bonina, no Yanina, I was there. Moraibo Tida Nupado. Adugana Ima, I na guess Hineraga, Yam the Paba, Wakalka, Yam Tabas Haragana, where is Habago? Adu the Mado, I want a Pungokiba Givan. Adugana to Prepasaba, Malabi, my wadi. Come to Danga City, I did Yam Harawi have Ima. Hi, Adubune, Ipana Hajo had dinner. Isana House Kangari Banupaduda, Tamoy Shena, Isagi Simba Warido, Kangan Hoko. Isagi Wari Kanglaga, Isabu, Nusibi Panupado, Adubuni, Isabu Haying, Tunkoin Nushina, Harana Tamido Ribasi. Adudinatadana, Losilaga, Haidutana Raga, Kuana Kang Pomikup Dene, Isagi Tamoy Kaiduna, Kakodo Ribasi. Baba na hari se, Mawanda Gimaramda, Hazik Hiraga, Kangalaga, Hazikadum Kaino Hira. Ima, Baba se, Aina Harau was a palm the Berkangiba. Ehe, Kurigi Harau the Nige. Ibana Hibidi. Yarita Indre, Kaidano Mazalaga Hibiro. Ibima, Ima Wahage, Unata. Apabanupa Pangse, Yamna Waban. Aduna Pangling I stania, Handaki, Lim Tabiati. Aduna, Imana Haido Wasi, Isana Toraba. Nupado, Ichage, don't wait. A simple Ima. Adudi, Haro Ima say, Adudi, I shall tell the Luragi Mamma. Hide soon as Hanaka, not go to Lurone. Oh, hoi. Ado, Umtagaikone. He's on the pin a Kangari when the Pamasadubu, Mammin Bukari go gene. Hoinia, Mammin do the Imasu Kangrinia. Tompo Kawima, Mammin so Yalan Sibani. Tompo, Yaya, Mammin Supase. Tompo go we have. Adudi Mamma, I shall tell Luragego. Ha, Tompo, Nandi, Narabashi Tito Ridago. Kaidi Bambaile. I don't know, Pangdaba, a Pangbo Widabdi. Mapado, Ngang the Saxon the Junkri. Somnana, Mamana Machano Pilo Vida, Tompok Paragalonaba, Pagtake attack Pirami. Aduna Numisida Luibina, Tompoka Toino Unanabo Honerami. Tompok so, Loibi, Kissinaba Tosinaba Matawuto the Ngauraduna, Loibiga, Toino Unerami, Aduga,
Loibina, Tompuki Mapimaro Lebiba, and Sangnapika Lebiduna Piba Tanatana, Tompuki Chamlaba, Yamanu Sinana Leminariba, Imung Manungi mi Paubakang Nabahorami. Aduga Tompokso, Loibina Timdana, Loibigi Mamaga Mapaga Kangna Halami. Tauriba Matawa to the Loibigi Mapuga Mapagadi, Yamna Hainadaba, sounding Bahabadu. Aduga, Tompuki Imung Desu, Tompuki Mataudo Yamna Hainadaba, sounding Ba Mahabadu. Tompuk the Hari Rabasu, Maginu Sibada, Ayet Pibugumna, Tompukna Kanduna, Hek Saurami. Takaragi Matungadi, Tompuka Loibigado, Achet Panung Simarina Pun Kibana, Mekup Ama Uhoda Bada, Awaba Habaduerami. Aduna Hozikti, Loibigi di Hamu Izerabasu, Tompukti, Loibigi Wakalangau Kiduna, Yungi Mina, Soidangam the Nabahaduna Question Senezaba, Apapata Haibakado Tadabida, Loibi Mama Machana hiding Kai, Hoi Haidana Yarami. Nomadi, Loibi, Tompaku Unaraga, Yam Harana Yumda, Acha Atal, Mapimaro Mayama Puduna Laklami. Aduga, Mamara Tongada, Machana Pina, Pau Unaruraga Halakpadunga, Idana Lerami. Ma, Imunisanga Silo, Paunungaiba, Matambiga Heba. Paunungaiba Heba. Kari Paununia, Tamutara Ima. Aduga, Karino, Itana Pariba put yum the bo. Imagi Pane, Babagi Kude, Aduga, Agipiro Karagani Ima. Aduga Sina, how ba, Chana Bangakani Ima. Is Nandi, a Sukam Hilton Kay, Karigila Giba. Don't put Wina Adum Lehelu Yadro, a punk city. Ima, Nasa Pangdiko, Legli Basing say, Ainati, don't put Lebi Bangataniko. Adu need the nature city. Adu, Kari Paunoba, Ichanatam Haridubo. Adubura Ima, don't poke the Hositi, Nasa Angon the Pulupe. Ma I thadok laga chapangam na haba ima. Ma I soidana lawrani haba ima. Mama machana imung da sanariba warido mapudi maninge napi phoirambadagi waduna dari da famduna biri machai ama thakduna tarami. Aduga mapasu phamungdagi tumina tarami. Adudi isadi kamaina khangliba. Khangladi gaino ima. Aigi maramdagi tompukto machil manaw ganu sinajabado ngarangdi khatnadana phuna yaisidi. Ha asenburi imiba. Nangai Budubo. Nangai da. Isanu Simandana, Machi Manao, Punaraboko. Adudi Ivima, Howsiki, Isaki, Simbawarido, Haiba, Little Payadi. Hoima, my tongue went over the lead again. Howsiki, Mana, I guess Simbawari Kangabasuna, Pamdresu, I get up nobody, Yara Dabanima. Aduima, I give out that Yamungai driver. Nungai, Yamungai need be winning bo. Mapuna manning the game. Lona lay nedring I digi, Migi imung to Iba Horaboko. Aduga, Mamma Sasina, Harana Munuklibuko. Asukan the Patabinu Pishibo. I get Sanupa Gadhashina, Matuni than a huge step per Libanico. Aduga Musho, Asugan the Patabi Matano Pisi, I'm a book Libaneba. Mapana Pamundagi. I know the doki but the one in. Don't poke the Nashi, Tokipasi. Masibumba, Aina Aswanba. Apangba. Pangdaba, the palm or the Baginiko. Huida Apang by Koigum Baleram Bagi, a sing was Leram Libin. Aduga, I leram Bagi, Legagi, Munkayagi missing a so, Paramatam Libani. Mapuna, Migi, Munkai, Ashida, Biri Shida Sajin Shida Shurugane, Mapanagi Tung Tonaching say, Puna Tazi Leraga, Mai Tari Regane, Mamma Shahato Lishir and Ebo. Yaro, Isanupa Apangbudo, Imunda to Mobani. Magi can be the Ishay, Tabuk may Amamatum in Labasu, Tobukari, Matahik Namdrabanico. Natragamasyona, may Tadok Lashiran, Adusiaruni. Mamana is out on the say, Yam Pangmani, Yam Sunsabani, Pazinasina Bioko and Hiramanico. Mapuda Maninda, Bidi Matetuga, Murmurum Sonderele. Mapaso, Mamma Machagi wari singdo tumina taraga lady. Aduga Mama Machadi, Tompukna lyric papiro sindo, Sesensa Sinduna, wari siyam nungaina lady. No nini leraga, Loibiga Tompuka amuk unarami. Ahan bada Loibina, Tompuki mapimarol amuk lebiduna, Yamna haraw baya baharaw halaga, Yum halamday, kainaramday mikubaduda, Loibina, Magi, Nupa madaluhong lubagi wari singdo, Semtok Sazinduna, Nupa mayum na yamna otpiba, Ising Heidiga Pubiba, Aduga, Loibigi Luhung Bada Ulakba, Sana Lupa Mayam Ama, Nupa mayum na loina Lotok Piraga, Tantok Pirapagi Wari Oina, Loibina Tompuk Tanlami.
Warido, Lina Loibi, Mapuning Yam Nusiba Saraga, Kapsinarami. Loibigi Oidapa, the Wari to the Tompok Tazaraduna, Loibi Butimbirami. Aduga, Ipang Pankai, Tompokna, Minusi Saubas Haduna, A lady Gaina Haiduna, Loibi Butimlami. Adubu, Numisigi Numidang Simadi Tompo, Pana Oidunasu, Loibi Moni, Nupa Kaineraga Labani Haibawahi Sina, Tumba Chaba Yadana, Pamung the Lungna Amuk Hip, Chipna Amuk Lay, Hagot Lagama Panda Muk Tok Toduna, Yamna Wan Lilami. Tompoke Wakalda, Asumna Amuk Kanjay. Changluraga, Topam Kangdaba, Awabalambi Amada, Ipang Pankai Changlure Haidana. Aduga Musu Kanjay, Laibaka Tanunaba, Maginu Sibani Haina. Asumna, Nomit Karani Leraga Amu, Loibido, Yamna Harauna Tompoka Unaruraga, Yumda Halaglami. Ishunu Pishi, Nusishu, Yamna Harauna Laida. Shuidana, Nupamachado, Awapam Taram Lanikan. Ate Lady, my mamma Sagi Warisi, Ishunu Padaga, Tahan Kang and Biabanet. Aduna Ishudo, Puraga Garaidanuma, Leru Gede. Ibima, Yasilakadi Pound, I believe again. Nate, don't poke the boo, Chilisi Habiarak Labrahawani. Adisiarani Ima, Adoima, don't poke the Aigimaram the gay, Mui Mundo, Nasisu, Salam Sagi Kanay. Adugani Ima, Moi Hana, Pulucha Minarambado, Hosiki, Tongan Tonga, Loyajanani Ima. Ha, a single Bima. Ado, Nangi Karima Rangino, Moigi, Imu Manung the boo, I don't cut the ripidia. Tompokna Habada, Moigi, Mungi Minune, Aigalam Tokno, Moni, Hana, Atopa the Yumpalu Rabani, Aduga, Migi Mung to guide them laga, Kaina Regalabini, Yamna Patabini Pini, Mama su Patabini, Mapasu, Adhamurani had the Harapagi Oiramala Ima. Hema, what don't a person a Kangini Moidia? Adu Papa the Tompokna, Isagi the Mata, Imu Manunga Katnarapaqua. Adidi, Imana Tapapoto, Palidana, Canade, since never tuned to see him. Aduganeto Pocto, Haying, Amukte Koidako, Imaga Warisagi. No idea. Mapagumna, Iyanupa ama Pancherabako. Sitting here no Iba, Karium Gligina. Ibima, Imazago Sagi, Imazago Sagi. Imadi, Zagui Saitana. I Sagito, say, Smina. Smina mu kicked over. Adukana, Smina mu umduba. Ima, Apaba, Apamuna Papang Bugis Habazago say, Yam no Gaine. Natrima, Smina Nupigis Hasiko Ima. Mama Majana, Mayaki Gatuna Sabajagoido, Mapadi Ubada, Mangun the Toki Bagumna, Gimandana, Pamundagi, Kumtabangamdana, Payasing Katuna Lotlami. Asumna. Numit Karanigi Matung the Loibina, Tompupu Kesina Duna Tim Duna Chelami. Jelaba Matung the D, Loibigi Mama Machana, Tompuki Maram the Kangdaba Wa Amadi, Ladami, Madudi, Atakari Sunate. Tompokse, Masananba, Sen Baiba Man Badada, Asing Bagi Sen Yam the Baiba Malubagi Wani. Asing Badadi, Sen Baidaba, Laidaba, Mabu Parasu, Tabak Suning the Vanupa Amani Habasini. Aduna Haziti Loibigi Mamana, Tompupu Abu Pamlaktabana. Machanupibu Pidavida, Tompokna Loibibu, Masana Yadana Pabibani Hadana, Mara Siraga, Sen Lokolaga, Walosinanaba Oina Kalami. Adabu Loibigi Madam da Kangba, Sagagi Ahalamana Yadabana, Loibibu Tompok the Pirami. Taubudabu Loibidi, Maunina, Amuk Luhumbadi Yaramde. Asamna, Takaragi Matung the Loibina Tompoki Yumda, Mo Oiduna, Imung Manungda, Haipas Haba, Imung Manung Katna Hanba, Tugaiba, Amadi, Loibigi Hainabi, Patabilam Chazazat Singdo, Tompok Nasum Kanglami. Aduga, Tompoka Loibiga do, Toina Kanache Navatorami. No Madi, Apang Mamigi Haunabi, Kang Sao Sauduna, Loibibu, Matung Maram Kangdabida, Tamtina, Kuputina Purami. Tompoki Kupudo Kangmangam Duna, Handak di Loibi, Masana Kangna, Mapimaro Yumduna Pamna Selaglami. Loibina Pipam Gaina, Masamana Paduna, Hinchabi Man Kai Kaplaga Jelakbado, Lekagi Miamna Kumai Oina, Tana Duni Yangarami. Aduga Loibina, Yum Yobaga, Mango the Upaga, Taraga, Mamaga Mapaga the Captain about them Lami. Loibigi Matawadu the Mamadi, Tompok Haturage Haibigi Matogumna, Quangcheka Cecilaga, Zetki Hectobaga, Mapana. Mama, Amutangai Kone, Nasana Kari Hairubagi, Kari Torumaki Haibedo, Hanamuta Kankisine.
Hanasu, I know Madame Ledongani Hibaga, Hector Ledamni Baduni. Madu Hamba give it up the Temapa. Nazanu Pida, I should kill a Pratlaga, Languto Pocto, having a powder brand hay. Gadha, Pang the Benupa. Hi, me am the Lako. Tap the Tapnang no go. Sa couldn't as a guido. How's it ticket is had? Mamma, me among the guy. Imundani. Mapanda di, at my Nishira Canune. Adubima, Kari Maramgino. Nana to Pukta, Kari Hydrobugino, Ipadam Kahayuni. Baba, Adudi, Hanagi the Pamayam died at the Rubato Chamane. Adu the Mana Kupuda, Mana the Bugiwane. I am. Karum the Taratuino, Karai the Kautuino, Adugaina, Karum the Katuino, Karai the Danduino, Gamatagandi, Pampu the Puraini. Yam Naima, Adugana, Pubudana, some support up and singing. Makuda Husu Bagandi Bima, Aduganema, Makundu, Kamaito Kandi, Kuna Supu, Kabu Pakavagari Iba, Yam Naima, Aduganema, I am one that Jakusab Sungam the Womandre. Adudi Ibu, Consistel to open a paddle librania. Masi took any say, Imana Kangada, Pina the Bida, say low to look at Toxi, a Harabaneba. Mama Pana had passed the Nea, Sagagi missing to echo to the Na, Isa saying, Sigi bumps the Taliban. Missing, Mingo the Taliban, Mapa, Nang with a Procani Gosia. Me, darling, Nimaman and Bo Mapuna Ibungo, Nambo. Ipana sidringa sida no pamu te tholoda kai no bajina hani ni bisina ima ai pangkira kira galai ai no pa mayumda amu khana chalaroi ai yumda dum lai ge ima kai ku pudu kang diba kai khudanu siba hoida no pa bu matara hai nga ma mukhira galoi hai mama nang wakhal khal taru he Karino, what can't dear? Masipumba, Napanas, and a totally bangatania. No, any dinner, say a secronia. Ibunga, none, no pamu to the toda. None of Patopa Mikuba duda. Is our poxabagi, my yale hadana, Ipa Kalagene. No, Jinupa talk to the body. Let's on the pieces of Mangani. Let's on the pass of Mangani go. Masiyanu, Basida Han had again him. Mamana, Mapuda Sungsinuna, Puba duda, Masunupana Mapada. Yam Tina Jeremy. Madu the Mapado, Matano Pagi Wahai de Kaibaga, Mapada Pubudo Uba the Tamoy Kai Kibaga, Aduga, like I give me sing na, Galak Pin a Yingeri by the Soniman Creduna, Mapado, Kana Lauduna, Maginu Pigi Masamado, Taplau no Pairaga, Kudang the Yesinduna, Maginu Pibu, Jury the Lactan Sing Teraga, Tompugna Lobi Pubu Moongo the morning sing duga, Tap Tankai put at Lami. Madu Uba the Lobi, among the Laudun Sissin Cree, Aduga. Mapuga Masugadi, Harana Yingduna Ledami. Namisida Gilobi, Mama Machado, Uchi Anabagum the Ledami. Karigumakanda, Mama Machadona, Lam Hingetaraklaga, Mapana, Yam Tina Purami. Asuna, Jahi Amagi Matunda di Tompok, Atopanupi, Yamna Pubi Amalaudana, Nungai Lake Kirami. Aduga, Loibi di, Mawana ba Amuk Pangdana, Mamaga Yam Tona, Wa Pawakana Hibingamdana, Mapagi Makada Lake Kirami.